Tabuk khe ko bazar thangnai, ko para thangnani, hwnkhe hati rok kisa khai talang sina. Tini, oh, nokni talang sinai po, hwnkhe birthday tong bla. Tini, tini na? Hwnkhe tini birthday tong hwnkhe ba gift rok, gift himwi pai sinai, hwnkhe ulo tei waisa nogo ma phai phinai, ko lechi rok chara rok talangjaknai, hwnkhe bag abo pai glak bwla, tabo bazar talang khe, hwnkhe tei kaisa extra boni bag boni ri rokni talang nang, hwnkhe ekdin bagwi phano tam tam manwi bag kotorma o da bai khe. Hwnkhe bag tamsa. Oh. Haino ri dai tonma sle abo ba ang ri dai khu. Oh. Hwnkhe bag da talangnai hinwi se wanai thangkha. Hwnkhe Abo siya hai wng tongo, ang mohai khe se kaina kho. Koring ya. Pele kok bangwi man duli. Hwnkhe tarbo bazar thangwi gift pai phaikha nai ta age. Phaikha, tabuk manwi paimani ang phunukgano. Birthday gift mo paikha phaikha. Omo mang rwo chwng. Buini birthday chwrai rok birthday hwnkhe omo mang rwjak. Ko tini to salsa no tongla hwnkhe khurkus rok no ada sari ya pheno wng tongwi mano nogo borok hai hinwi banda kopi paitwi phaikha tabuk chari rwna hwnwi. Tabuk chari rwna odek hwnkhe tei odek wngkha o wngkha sari o ama songchari sini ta. Tamo se misrung kakha nogo. Hamya naitugmani kaham se ma paisugo. Dam khe. Ringo. Khurkus no. Ta phailai kha do. Phare, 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 phare. Phunukla. Phaikha masa, tai rok biyang thangbaijak sido. Tai rok biyang sido. Ringla, tai rok no bo. Oh, phaikha, hi, te masa ring hari. Ya, ya, ya. Iko, iko, iko. Tai tongo, khumsa, khumsa. Hi, khum, khum, khum chalaio. Ring hode, ring hode. Iko phai tong, phai tong, phai tong. Bachai phunukla. Bachai phunukla. Phaiya. Phaikha, phaikha, tei masa bo. Oh, jeba kharung kharkha. Ano khe khub kirijago moro. Nogo ma habiya para sokbaijak. Oro boni bag berajak. Oro gift chwraini bagwi. Oro ang tuphaimani chara rok. Ko dugar tami khulukjak liya. Ko mo thok ring ya gina thok oro kwcharjak phai tong. Lesu bai thaichuk chara kaina phaimani. Watwi pura margo bai tongo. Watwi margo bai tongkha. Tabuk khe horni 8ta rok bajina nai tongkha na. Pura watwi marong suka, watwi o no kosto mosto khe borok birthday ni mai rok song kana, mami rok song tong khana, ang diboro je thang phaimani hinkhe waising sarik wng tongkha tabuk. Tabuk se chwng birthday o thangnani bagwi nai. Haino bwkhana rw simi, bwkhana kharjakya haino khaina kha, hinkhe bot no naising tongo, game thwngwi tongo paya kho bo. Eko. Paya khuni kunu abo ya, bini ri se bebak si thangkha, ang nini bagwi ri twlangano hinwi mase nangya, khwna se chwng phirogano ri twlangna nangya, nangya hinwi tongo ba ri twi hai haijaliya abo se tini. Thaichuk bai lesu kaina thang phuru watwi phai ri rwkha hinkhe bo bebak ri si thangma khe bini hinkhe bo tabuk. Omo to siyo. Tamo nomo sudere. Omo kisa si bubung bo hai phano. Watwi manjak hwnkhe bo si kata kisa kisa. Hwnkhe suit rok photo bebak si thangbai khe bo. Hai phano no gana bo kunu ya hwnwi thana khe. Naitongdi video chaisa. Birthday hingka hingke ani buprang, ani buprangjwkni sajalani birthday. Sokpaikha tabukno birthday o, iko birthday boy. Hinkhe ani dol bo khoroksa sokpaijak phunukha nokno, iko agini vlog rogo nukkhana norok. Ani dol hinkhe bai kwlai bwla birthday boy ni bini mano.